Илии сылааһа диэҥҥэ Дьокуускайда биирдэ куонкурустарын Августина Денисовна ыйыппытыгар сөбүлэһэммин бу бэйэм истэнньэҥ ийэлэри хомуйаммыт хамаанда туруоруннубут. Ийэлэр олус түргэнник сөбүлэһэннэр хата бу үлэ бөҕөтүн үлэлээн эрэбит. Улуу Сунтаар улууһа аан бастаан быйыл бу конкурска кытынна. Бу конкурс буоллаҕына ыыппыттара былырыыҥҥаттан эбит. Атын улуустар иккис кыттааһыннара эҥин эбит. Онон буоллаҕына эһинньигинэн бастакы этаппытыгар биэс комплегы задание биэрбиттэрин барытын толороммут, барытын тигэммит, дополнительно эмиэ эбии тикпиппит. Инньэ гынаммыт уһун тааттуулар бастакы этабы ааһаммыт бу иккис этаппытыгар киирэммит сэттэ комплегы задание биэрбиттэригэр ордукпутун бу тигэ сылдьабыт. Онтукпут буоллаҕына бу иккис этаппытыгар өссө эппиттэр. Өссө эбии таҥас биэрбиттэр. Онтулара буоллаҕына элбэх баҕайы буолан бу ыарахан. Олох нэһиилэ-нэһиилэ бу быһан бүтэ сатыы турабын. Кыргыттар вот эти алта кыыс буоланнар ончу бу койоҕо иистэнэннэр мин Бүгүн тактическайдары бүтэриэхтэрэ, бэҕэһээ футболканы бүтэрбиттэрэ, нательный бельёну бүтэрбиттэрэ. Оттон бу сыҥаттан аны бу хобу көстүүбүт хаамый ыараханбыт баар. Бүрүкэлэр уонна буоллаҕына кистэллээх. Онтукпутун ол ас бүтэрдэхтэн аны флисовай хаалар, истээхпит хаалар, өссө полушубкабыт хаалар. Ити үлүгэр үлэлиирдьэбит, субуотаҕа бүтүөхтээхпит. Үтүө күнүнэн бу күрэхтэһиигэ биһиги хамаандабыт улууска кыайаммыт билигин ол республикаҕа иккис этапка киирэ сылдьабыт тута күрэхтэһии уопсай туоҕа тэрээһин өттүн үчүгэй эрээри били туоҕа уже иккис этапка хорудахтара ыараан отон тигэр туохпут ахсаана элбээн кэллэ адаанньабыт. Онтон бу уопсайынан илии сылааһа диэҥҥэ мин уже үһүс төгүлүн кыттабын. Детсадтар диэҥҥэ хэлиэт үс буолан тикпиппит. Онно кыттыһаммыт эмиэ биирдии хэлиэт тигэн ыталаабыппыт. Онтон бу билигин уже үһүс туохха күрэхтэһиигэ кытта сылдьабын. Ото үчүгэй барыта уонна Туоҕа диэн буоллаҕына барыта ирдэбилинэн хас сантиметр, хас туоҕа барыта Надежда Федотовна быһан биэрбитин барыта ахсааннаах, барыта сантиметрынан ирдэбилинэн тутуһаммыт тигэ олоробут.